bahari ada kisah orang Banjar sidin bakalahi dua laki bini, bakalahi dua laki bini, imbah bakalahi sangit nang laki bukah tinggalakan oleh nang laki menangis saya menyesal, imbah bakalahi menyesal nang bini laki kededa lah. Lalu sidin ini nangaran biasa lah, nangaran biasa mendengar pembacaan, tahu artinya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kita ini milik Allah jasidin, kepada Allah Ta'ala juga kembali. Berarti ujar sidin, aku ini milik Allah, laki itu pun milik Allah Ta'ala juga. Lalu sidin ambil gambar nang laki, ini bagus benar nih, diandak sidin di bawah pasahapan sembahyang sidin. Lalu sidin baca pakai tasbih, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rajiun itu kan artinya kembali, niat hati sakit lakinya bulik, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dibaca sidin dalam hati, ya Allah pulikakan lakiku ya Allah, kada nyaman aku ada belaki aja sidin. Kada nyaman kada belaki aja sidin kan. Makanya jadi guru nangaran bala tuh kada nyaman, nang nyaman tuh balaki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tetangis sidin han kada lawas datang nang laki tebulik kabul ini. Setelah kita membahas tentang sifat wujud kidam baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, dan qiyamuhu ta'ala binafsi, masuklah kita membahas tentang wahdaniyah. Wahdaniyat artinya esa Allah Ta'ala, lawannya ta'addud, artinya berbilang-bilang. Mustahil ya Allah berbilang, wajib Allah Ta'ala esa. Dalilnya qul huwallahu ahad, artinya kata olehmu ya Muhammad, bermula Allah Ta'ala yaitu esa zatnya dan sifatnya dan af'alnya. Maka wajib kita meyakini bahwa Allah Ta'ala itulah Tuhan kita yang satu, tidak ada Tuhan yang lain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Syekh Al-Bajuri beliau menerangkan, wa mabhasul wahdaniyah asyrafu mabahithi hadzal fanni, membahas atau mengkaji sifat wahdaniyat itu menempati pembahasan paling mulia pada disiplin akidah ilmu tauhid di dalam kitab Hasyiah Tuhfatul Murid ala Jauharatit Tauhid. Jadi jasidin membahas tentang wahdaniyat itu nang paling utama di antara sifat 20. Kan sudah dipadahkan bahwa Allah, sifat Allah nang ada pada zat Allah itu kada nomor 1, nomor 2, nomor 3. Adapun wahdaniyat diandak pamulaan, adapun sifat wujud diandak pamulaan, kudrat, iradat, ilmu, itu sekira memudahkan kita paham dan memahaminya. Kenapa wahdaniyat itu begitu penting? Karena sifat wahdaniyah adalah wa ma'naha annallaha subhanahu wa ta'ala wahidun fid dzati was sifati wal af'al. Syekh Ahmad An-Nahrawi di dalam Ad-Durrul Farid beliau menerangkan bahwasanya makna daripada sifat wahdaniyat ialah Allah Ta'ala itu esa pada zatnya. Jadi zat Allah itu tidak ada nang menyamai. Sifat Allah juga demikian, af'alullah juga demikian. Maka al-wahdaniyatu fi haqqi ta'ala ibaratun an nafil kathrah fi dzati was sifati wal af'al
fanafyul kathrati fi dzati yastalzimu alla yakuna jisman yaqbalul inqisam wa yastalzimu nafya nazirin lahu fil uluhiyah wa nafyal kathrati fi sifat yastalzimu nafyan naziri lahu fiha wa nafyal kathrati fil af'al yastalzimu infiradah biha bila qasimin lahu fiha Allahu khaliqu kulli syai'. Syekh Muhammad bin Mansur di dalam kitab Hudhudi beliau menerangkan wahdaniyat bagi Allah merupakan penapian bilangan atau sekutu pada zat. Artinya kadada nang menyamai zat Allah subhanahu wa ta'ala, dan perbuatan Allah kadada nang baisian perbuatan hanya Allah, dan tidak ada zat Allah ta'ala itu baisian jisim yakbalul inqisam. Oh, ada batang tubuhnya kada kayak itu. Dan zat Allah subhanahu wa ta'ala tidak bersekutu. Maka tidak ada yang menyamai Allah di dalam ketuhanan, dalam perbuatan dan sifat. Maka Allah subhanahu wa ta'ala khaliqu kulli syai', Allah lah yang menciptakan tiap-tiap sesuatu. Maka Syekh Nawawi Al-Bantani beliau menyebutkan ada 6 bilangan yang dinafikan, ditiadakan, ditolak oleh sifat wahdaniyat. Maka ini di ujung daripada sifat salbiyah. Kan ada sifat nafsiyah, salbiyah, terakhir wahdaniyah. Ada yang mengatakan al-qumumul khamsah, kam nang 5. Kalau Syekh Nawawi ada kam yang 6 ya sidin. Yang pertama al-qammul muttasil fi zat. Sifat wahdaniyah itu menafikan adanya kam muttasil fi zat. Apa itu kam muttasil fi zat? Zat Allah ta'ala itu mustahil baisian organ tubuh yang membentuk zat Tuhan. Misal kayak kita ada kepala, ada dada, ada tangan, perut, batang paha, batis, ada daging, ada tulang, ada darah. Nah kada kayak itu zat Tuhan, laisa sudah. Nang kita ini baisian kepala, baisian dada. Lalu kayak apa? Harusnya ketika kita cangang lawan kepala kita, maka Allah sudah menyuruh kalau memadahi juga. Para ulama menerangkan wa fi anfusikum apala tubsirun. Dalam tubuh kita kada melihatkah kebesaran Allah? Kada melihatkah dalam tubuh kita keberadaan Allah, kudrat Allah, wujudullah nampak? Ketika kita punya kepala cangang, kepala kita bulat, alhamdulillah lah. Cakanya kepala kita ini segi 4 kayak apa lah. Ya kan? Bulat. Maka di dalam bentuk kepala itu sudah maulah kita ingat lawan Allah, maulah ingat lawan Rasulullah. Mana lafaz Allah, Allah huruf ha itu bulat ujungnya, beluang. Bumi ciptaan Allah bulat. Bulan kalau kita lihat secara zahir bulat. Matahari secara zahir bulat. Maka kalau kita ingat lawan nang bulat, harusnya ingat lawan Nabi kita Muhammad. Huruf pemulaannya adalah mim. Maka jarguro ketika kita berdiri, berdudukkah, maka kepala kita itu hurufnya mim. Huruf mim itu bulat ya sidin, di tengahnya kosong. Mafhumnya apa? Artinya kita ini pada hakikatnya kosong, altilah, puang. Siapa nang maisi? Allah. Buktinya kita puang, kita kosong. Ketika kita awal-awal dilahirkan, kita kada baisian napa-napa.
lalu satu persatu Allah julung perlahan, lalu bisa bahiring, bisa batilantang, bisa batiharap, bisa batingkaung, bisa berjalan dan lain-lain. Maka kosongakan kita, kosongakan ngapa? Kosongakan daripada kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Maka apabila kosong itu kadada isian napa-napa, kadada napa-napa lagi udah. Dan di luar kosong itu kan kalau orang mau nulis huruf mim atau bulat tuh berputar, ini kadada berhujung, tabulik terus. Nih anggap nih bulat nih. Nih, ta kaman aja. Asalnya titik tak satu nih. Imbah itu diputar jadi bulat. Baratan huruf napa aja asalnya dari nang satu tak nuktah ngarannya. Nukat titik. Dari titik inilah berbentuk semua huruf. Orang apakah? Mulai titik, artinya titik itu satu loh. Maka kita berasal dari nang satu, putar ke bawah, itu tabulik pulang. Mafhumnya napa? Apapun yang kita lihat, apapun yang ada pada tubuh kita, semuanya kembali kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita milik Allah, kita dari Allah, dan kepada Allah lah kita bakal kembali. Maka ketika kita bergerak berdiam, ketika kita beribadah, maka kadakawa kita lepas dari Allah, kembalinya lawan Allah. Makanya berataan niat lillahi ta'ala. Kamana-mana aja jadi guru dibulikakan ya kanu Allah Ta'ala juga ujungnya. Dan kita bakal kembali mempertanggungjawabkan apa yang telah Allah Ta'ala dulu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau kembali kepada Allah. Makanya kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni, Masya Allah, pian tasarah aja bendera partai ngapa aja batajak di rumah kada jadi masalah. Kuning, hijau, merah, ngapakah bendera? Bila bendera inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ditajak orang di muka rumah pian, apa kabar? Orang meninggal kadang diendak di muka rumah, ini bahaya. Makanya kata-kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ini Masya Allah luar biasa dalam maknanya. Bahari ada kisah orang Banjar, sidin bakalahi dua laki bini, bakalahi dua laki bini, imbah bakalahi sangit nang laki, buka tinggalakan oleh nang laki, menangis saya menyesal, imbah bakalahi menyesal nang bini laki ke dada. Lalu sidin ini nangaran biasa lah, nangaran biasa mendengar pembacaan, tahu artinya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kita ini milik Allah jasidin, kepada Allah Ta'ala juga kembali. Berarti ujar sidin, aku ini milik Allah, laki itu pun milik Allah Ta'ala juga. Lalu sidin ambil gambar nang laki, ini bagus benar nih, diandak sidin di bawah pasahapan sembahyang sidin. Lalu sidin baca pakai tasbih, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Raji'un itu kan artinya kembali. Niat hati sakit lakinya bulik, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dibaca sidin dalam hati, ya Allah bulikakan lakiku ya Allah, kada nyaman aku ada belaki aja sidin. Kada nyaman, kada belaki aja sidin. Makanya jadi guru nangaran bala tuh kada nyaman, nang nyaman tuh balaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tetangis sidin han, kada lawas datang nang laki tebulik kabul ngini, mbah itu kada lawas mati nang laki. Tebulik inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi bini pian nggak bila buka pada rumah bacakan itu, insyaallah tabulik. Kenapa? Karena mafhum raji'unnya ini nah
Masya Allah, tabarakallah. Nah, jadi kemanapun kita, bagaimanapun kita, itu akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kepala udah, mim. Ketika kita berdiri, dada, maka dada itu berbentuk huruf ha, mu, ha. Kemudian perut kita itu berbentuk huruf mim pulang. Nah, makanya dua mim tuh. Batis kita dal. Jadi orang nih ketika berdiri ingat lawan Rasulullah. Ketika sembahyang berdiri betul alif, rukuk ha, sujud mim, duduk dal, bacaannya Ahmad. Allah nama kita, innama, nama Allah Allah, innani anallah. Allah nama itu Allah, dimulai dengan huruf alif melambangkan satu. Nama Nabi kita fis sama Ahmad, masyhurun fis sama, dimulai dengan huruf alif juga, maka mengisyarat kepada nang satu. Maka di sini kita harus ingat, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan jawaban oleh Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ketika Rasulullah ingin mengharapkan paman beliau mengucapkan dua kalimah syahadat, maka Allah memberitahukan kepada Rasulullah, ya Muhammad, sungguhnya engkau tidak bisa memberikan petunjuk kepada orang yang engkau cintai. Allah lah yang memberikan petunjuk. Di sini sudah menggambarkan ketauhidan. Sekelas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan Allah Ta'ala pelajaran yang istimewa, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lalu bagaimana kita yang seharusnya selalu ingat dengan Allah yang Maha Esa? Maka jar guru, satu bukan bersatu. Bila bersatu berarti dari dua. Bila satu tetap satu. Bila sudah paham wahdaniyah, ingat dan melihat kepada diri kita, hanya Allah lah yang mengatur diri kita. Bukti kita kadakawa mengatur diri kita, ada organ tubuh nang kadakawa kita atur, ada jantung, ada paru-paru, ada ginjal dan lain-lain nang kita kadakawa mengatur yang demikian. Nampaklah di situ ada Allah yang mengaturnya. Kemudian setelah kita pahami tidak ada zat Allah Ta'ala itu seperti manusia, maka sifat wahdaniyah ini juga menafikan al-kamul munfasil fi zat, bilangan atau adanya zat yang lain yang kualitasnya menyamai akan zat Allah Ta'ala. Jangankan zat Allah, af'alullah tuh kada denang menyamai. Nya kena ada ipik samping dari orang mengaji, belum pernah bertamuan. Oh, mengajinya mengajinya kisahnya nih mengaji ma'rifat, lalu berucap nipangjah Allah Ta'ala. Nah, tak ungkap nang kaya ini lalu bahaya. Nipang Allah Ta'ala ya kayak bahari guru ulun awan kawan sidin belajaran tauhid nang kawan ni malah lungah duduk di hampin masjid Habib Ibrahim, duduk lawan guru ulun, melihat orang di kartak beruko bersuara kawan nih Allah Ta'ala beruku aja nintoh. Guru ulun nih sangit sidin takut tampar sidin di muha. Aduh ya nampai kamu nampar dia kok. Ujar sidin Allah Ta'ala menampar. Apa kabar? Upau. Nah ini ngarannya orang belajar tauhid nih kada masak hintalunya. Kan jar guru ulun belajar ma'rifat tuh kayak hintalu di atas tanggok. Jadi kan segajan gugur masak hintalunya kalau kita bukan ahlinya.
Kalau belajar tauhid lawan ahlinya itu nang kaya hintalu dalam tangguk. Nah, nyaman tak? Bila hintalu dalam tangguk tuh hintalu mantah kah, hintalu masak kah, nyaman aja. Kalau belajar lawan ahlinya. Dulu ada juga kisah guru nang duduk di tauhiduz zat, kisahnya nih. Ini pangjinya terjeli Allah Ta'ala. Lalu ujar gurunya, ampun nikam, ampun Allah. Bila ampun Allah kita bersamaan. Ujar gurunya, dipikir-pikirakan secara akal, ibu jujur aja nih, ampun Allah Ta'ala bertahan kalau aja. Kalau ampun nikam, ampun Allah Ta'ala. Bila ampun Allah Ta'ala, bebas aku, ujar gurunya mengambil. Akhirnya sandal murid pakai sidin. Apa-apa ampun murid dipakai sidin. Iya taruh saya. Lalu ada nang pintar tabarungan guru nito beisian anak bujang. Diambil oleh muridnya. Ujar gurunya, kenapa kamu membawa anak kok? Ujar muridnya, anak pian ampun Allah Ta'ala. Nah, ulun minjem juga sama. Ujar gurunya, itu ikam haja, aku jangan bungulai aja. Lah, ini ngarannya berpihak ngarannya. Nah, inilah fungsinya syariat. Nah, kalah tuh gurunya. Orang nang bujur tuh i'tiqad di dalam hati, ampun kita, barataan itu ampun Allah, maka mudahlah kita. Dan zat Allah Ta'ala itu tidak ada perbandingannya. Nya karena syaitan tuh membisikkan nang kita, oh berarti ampun Allah Ta'ala barataan. Ini. Karena diarahkannya oleh syaitan. Nah, disinilah pentingnya kita beisian guru nang menjaga rohaniyah batiniyah kita. Lalu guru tuh tahu lu nyaman betakon lawan guru, karena syaitan itu berbagai macam cara menyesatkan kita. Mudahan kita selamatlah, amin. Yang ketiga, wahdaniyah itu menafikan, meniadakan al-kammul muttasil fis sifat, yang artinya adalah sifat Tuhan itu sama, memiliki dua sifat, misalnya dua kudrat, dua iradat, dua ilmu. Enggak, kudratnya satu aja, iradat satu, ilmu satu, sama satu, kada dua, tiga, empat, lima. Yang keempat, al-kammul munfasil fis sifat, artinya ini ditiadakan dan dinafikan oleh wahdaniyah, artinya adanya seseorang yang mempunyai sifat nang sama sifatnya seperti Allah. Nah, kada kawa. Makanya jadi guru, bila kita sudah baisian kudrat, itu nampak benar kudrat tu ampun Allah, kada ampun kita. Kita punya kekuasaan, punya iradat, punya ilmu, hayat, sama, basar tu ampun Allah. Makanya ketika para guru-guru mengajarkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita habiskan dulu. Yang kelima, adanya al-kammul muttasil fil af'al. Nah, ini ada yang mengatakan enam, ada yang mengatakan 5. Ada al-kammul munfasil fil af'al, di sini ada kam muttasil fil af'al. Nang artinya mustahil ada orang nang baisian perbuatan sama seperti perbuatan Allah. Maka kita ini pada hakikatnya kadada baisian perbuatan. Coba kita tarik sedikit. Ketika tangan ini bergerak, nah ini ulun kate lah, ulun kate jerkakanakan tasbih berputar. Bujur lah, secara zahirnya tasbih berputar. Lalu lapas nampaklah sifat asli tasbih, kada bisa bergerak, kada bisa berputar. Ini tangan zahirnya tangan nang bergerak, tapi tangan ini menyahut
ujar tangan ampun maaf kada aku nang bagarak, tapi hati otak pikiran nang menyuruh. Kan bila kita menyuruh berdiamnya berdiam, lalu hati menyahut pulangan, musi ada tangannya, musi ada hatinya, amun kada rohnya ada kada kau bergerak. Kita cabut, roh itu dicabut, adalah mayat nang bergerak lah. Bian mun mayat bergerak apa kabar? Dahulu gurunya guru ulun, bahari kalau di negara bila ada orang meninggal dunia, meninggal imbah asar, anak mengubur isuk dikajiakan Quran, entahlah sini sama aja kalau dijaga mayat tadi menurang baru aja sekira jangan kalau di lingkang kucing dibaca akan Quran nih. Kenapa ulun bahari 4 juara rancak membacakan Quran tuh mengajiakan? Kenapa mengajiakan nih bertiga baca Quran mulai imbah isya? Kenapa nang kawan berdua guring ngobrol hululah aja, tinggal surangan, tinggal surangannya. Melihat kawan guring maka mengaruh pulangan. Bah, ja kawan nih maakal bener, aku surangan jaga mayat. Lalu nang kawan nih sangkal ditinggalkan guring lawas bener berjam-jam kada bangun. Lalu diangkatnya mayat tadi, mayat itu diangkatnya, disanderakannya di tawing. Sanderakannya di tawing, diendaknya bental di belakang pas kayak duduk di itu mayatnya. Imbah itu ruku dilikitnya. Ruku dilikitnya, diendaknya di tangan mayat tadi. Kawan nang guring ini kada merasa. Imbah itu sudah dilikitnya ruku, gawilnya bangun, bangun. Kawan nang guring ini cangang, napa haber? Tuh ini pura-pura takutan nih. Kawan nang berdua ini cangang lawan mayatnya, duduk beruko. Apa ada bukah langsung nangaran tapih itu tapuntal-puntal tatingkulup, hangkup-hangkup bincul. Ya Allah, bukah beda dua. Dan seibar melihat mayat didudukakan kepiaran bukah. Apalagi mayat, ya Allah. Ini hukumnya haram lah menyakiti mayat. Ya Sayyidi ya Rasulullah, ada aja nang bagayana. Nah, lalu kita tuh kalau kada ada rohnya, lalu bangaran mayat, nah adalah basian gerak, digerakkan lah. Makanya kita ini ya Rasulullah bila hendak melihat mayat berjalan, ila mayyitin yamshi fanzur ila Abi Bakar, pandanglah kepada Abu Bakar. Nya orang makrifat tuh dua. Ketika Sayyidina Ali ditanya bagaimanakah tentang makrifah, Sayyidina Ali ini dilajari oleh Rasulullah talqin zikir. Ya Ali, kalau engkau ingin merasakan dekat dengan Allah, mendapat makrifah, maka pajamakan mata ya Rasulullah di tempat yang sunyi, baca olehmu la ilaha illallah dengan setinggi-tinggi suara engkau. Nabi melajarkan 3 kali la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah 3 kali. Maka para ulama mentafsirkan ini hadis. Rasulullah membaca la ilaha illallah, maka kita harus paham ay la fa'ila illallah, tidak ada yang berbuat, hanya Allah. Jadi ketika kita berzikir, jangan lagi merasa kita nang berzikir, nampak di situ kudrat iradahnya Allah Subhanahu wa taala. Nampak di sana adalah hidayah, taufik dan inayah dari Allah. Nampaklah tajalli af'alullah ketika kita berzikir tadi. La ilaha illallah. 1.
Orang di tauhidul af'al ini sudah masuk daripada orang ahlul ma'rifah di awal-awal, sebagaimana diterangkan dalam kitab Ad-Durrun Nafis. Kemudian Nabi mengulang la ilaha illallah yang kedua. Apa itu mafhumnya? Kalau orang masih berzikir, dia masih merasa bahwa Allah lah yang memberikan taufik, hidayah, inayah, dan nyatalah bahwa zikir itu adalah tajalli af'alullah, berarti la ilaha illallah yang kedua berarti inya masih merasa hidup. Lalu la ilaha illallah artinya la muhyiya illallah wa la mumita illallah. Tidak ada yang bisa mematikan, tidak ada yang bisa menghidupkan, hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang tadi sudah kadang merasa berbuat tapi masih merasa hidup. Nah, hilangakan pulang itu, ujar para ulama. Jangan merasa hidup, duduk mayit berjalan. Hayatuna, hidupnya kita itu bi'aunillah, dengan pertolongan Allah. Kalau Allah hendak menghendaki meninggal, kita meninggal. Allah hendak memberi kehidupan buat kita. Lalu jangan merasa hidup, jadi guru. Nang maha hidup, hayyun daimun la yamut, itu hanya Allah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maka kehidupan kita ini milik Allah dan untuk Allah. Lalu talqin zikir Nabi yang ketiga, la ilaha illallah. Yang pertama masih baisian rasa hidup. Yang ketiga ini diusulkan oleh Rasulullah, ay la mawjuda bihaqqin illallah. Tidak ada nang maujud dengan sebenarnya, hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sudah kada baisian perbuatan bagus tapi masih merasa hidup. Sudah merasa kada baisian kehidupan bagus, tapi satu lagi hilangkan, jangan merasa ada. Walaupun mayit tapi masih ada, ya kan? Walaupun jadi mayat tapi masih merasa ada. Nang ada pada sebenarnya hanya Allah Subhanahu wa ta'ala yang Maha Esa. Lalu jer guru tinggal lama ini fana lagi, hilang, lenyap dia dalam tajalli af'alullah, tajalli sifatullah. Lalu kada ada lagi diri seorang, nang ada jar guru kisah orang. Kada ada lagi merasa seorang jasidin, nang ada kisah orang. Nah itu, ini nang kisah kada ada kisah. Maka ujar Sayyidina Ali, araftu rabbi bi rabbi, aku kenal akan Allah karena Allah yang mengenalkan af'alnya, sifatnya, zatnya kepadaku, Sayyidina Ali. Nah ini orang duduk di ilmu. Makanya Sayyidina Ali bergelar ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Ya Rasulullah, aku kotanya ilmu, alilah pintunya. Karena sidin ada ibrah, ada ungkapan. Jadi kenal dengan Allah dengan berkah belajar. Yang sahabat Nabi kan 4, masing-masing ini punya maqamat, makam kedudukan hati sidin. Lalu jer guru hendak marasapi, hendak merasa akan af'alullah, tajalli af'alullah lawan sifatullah tu jasidin. Baguslah kita menyediakan waktu luang, ayo jasa 10 menit kah dalam 24 jam tu di tempat nang surangan, mata bapa jam berzikir la ilaha illallah sekali. Arti la ilaha illallah itu jangan lagi tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya hanya Allah. Itu bujur toh. Tapi itu terjemah bagi orang nah hanya be Islam. Ya. Kalau kita ini di sini naik akan jadi guru la ilaha illallah, tidak ada nang berbuat hanya Allah. Rasa akan di situ. Allah nang ampun gawian. Nyaringi pulang la ilaha illallah,
illallah, hanya Allah nang maha hidup. La muhyiya illallah wa la mumita illallah, tidak ada yang menghidupkan hanya Allah, tidak ada yang mematikan hanya Allah. La nafi'a illallah, tidak ada yang memberi manfaat hanya Allah. La dharra illallah, tidak ada yang berikan mudarat hanya Allah. Tidak ada yang memberi rezeki hanya Allah. Habis akan lo. Tidak ada yang maha kaya hanya Allah. Habis bertan sifat lo. La qadira wa la murida, tidak ada yang berkuasa hanya Allah, tidak ada yang berkehendak hanya Allah, tidak ada yang mengetahui hanya Allah, tidak ada yang mendengar, melihat, berbicara hanya Allah. Hilang akan tuh bertahan. Kenapa? Karena nang kalam kita, sifat kita itu pun Allah bertahan. Maka nyaringi lagi nang ketiga, la ilaha illallah, tidak ada yang mewujud bihaqqin illallah, hanya Allah Ta'ala. Hanya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Disinilah az-zakir ainul mazkur, nang berzikir ialah nang dizikiri juga. Mafhumnya, lisan kita nang kita pakai untuk berzikir, ampun Allah. Telinga yang mendengar zikir kita, ampun Allah. Ilmu yang kita gunakan untuk mengingat Allah, ampun Allah. Bapak habis kebertaan, di mana lagi kita? Huwal zahir, huwal batin, huwal awal, huwal akhir. Hilang. Jangan lagi merasa seorang. La ilaha illallah, tapi jangan lawas-lawas. Salah 5 menit kah, 10 menit kah, hadin. Namun kalawasan kena ya nang kasubelehan. Ini bila kada Allah dulu bisa majzub ngarannya. Nang nyaman tuh di tengah-tengah, ambil khairul umur awsatuha, sebaik-baik perkara nang pertengahannya. Nang tadi nah kadusah dulu langsung tidak ada maujud bihaqqin illallah nih. Nang nyaman tuh nang di tengah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rasakan di sana bahwa kita la haula wala quwata illa billah, la tataharraku dzarratun illa biidznillah. Sehari sekali la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sudah kawa istiqamah 5 menit aja sehari nang kayak ini, lalu tuntung berjalan sidin nara kawa tuh merasakan aku kawa berjalan nina Allah Ta'ala nang ma'ano menjulung taufik hidayah inayah kudrah iradahnya pun Allah. Imbah itu pulang makan, nah Allah Ta'ala pulang menjulung rajeki, aku kawa menyuap, alhamdulillah. Berapa banyak orang nang baisian tangan kada kawa menyuap. Nih sini jawaban daripada roh tadi. Ujar roh aku kada kawa apa-apa juga, tapi nang bergerak badian itu adalah rahasianya Allah, tajalli sifat Allah, tajalli af'alullah, kenyataan gawian Tuhan, kenyataan sifatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu rahasia daripada la ilaha illallah. Jadi kena isok paampihan Muhammadur Rasulullah kita habis akad. Delos lagi hari raya. Dan ya Rasulullah, ngapa lagi jar guru nang dipandir mun sudah nang itu rasakan makan nampak benar. Binapa hendak berpisah lawan Tuhan je sedin. Ujar guru nang maingatakan siapa? Allah kala. Nang melupakan bang siapa? Allah juga kala. Habis lagi kisah. Asal berintit mulai awal, jangan diucapakan. Jar guru ini urusan hati, nang di dalam tetap di dalam, nang di luar tetap di luar. Luar ini diatur oleh syariat, sifat hati diatur oleh tasawuf, iktiqad kita diatur oleh tauhid dan ma'rifah. Ada kedudukan masing-masing. Sandal aja ada kiri lawan kanan, kada mau pang sandal tuh kanan keduanya, apa kabar? Kan ada bebinian, ada lelakian. Nah, di situ kan maulah bagus. Ada syariat, ada thariqah, ada hakikah, ada ma'rifah. Lalu jalan.
Lalu ketika sidin puasa paham sudah. Nah pangham je sidin nang maingatakan Allah, nang melufaakan Allah, tapi aku disuruh Allah ingat. Lalu hati sidin berzikir Allah, Allah, Allah. Ini zikir hati ngarannya. Detak jantungnya Allah, Allah, Allah. Ulun alhamdulillah baisian guru sidin. Ini sidin ini murid daripada Tuan Qadi. Tuan Qadi ini taimbai mengaji di luar di Mekah lawan Buya Hamka. Jadi Tuan Qadi baisian guru, baisian murid. Ngaran sidin Tuan Guru Haji Abdul Muin. Kami manggil Guru Muin. Garing sidin. Lalu diperiksa dokter, diandak nang maiti jantong tah, detak jantong tah. Dokternya Habib Dr. Ali. Diandak di dada. Biasanya kan kalau ulun belajar tuh bunyinya dub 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 dub. Minta. Kalau kita para hari raya bunyinya kada dub dub pada jakat jakat jakat. Dub dub bunyinya. Ketika sidin diandak bunyinya bukan dub lagi tapi Allah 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 itu bunyinya. Zikir hati sidin. Allahu Akbar. Artinya walaupun sidin duduk sidin billah bersama Allah, barabah billah dengan Allah, ingatlah Allah dalam keadaan qu'udan, berduduk, berbaring, berdiri, ingat terus lawan Allah. Maka ujar guru, iwak bila sudah di banyu jangan lagi mencari banyu. Ada juga nang merasa akan ketika napasnya tarik keluar Allah, tapi ini jangan diulah-ulah. Kalau pengen Allah, Allah, jangan dibaca, jangan. Coba pian dangari aja hirupan napas tuh bunyinya ngapa? Dangari rasakan hambusannya ngapa? Allah, Allah. Kan Allah Ta'ala juga nang menzikirakan ini. Allah nang maingatakan ini. Allah, Allah. Maka ujar para ulama, masuk apa ujar guru abah guru sekumpul, bila orang kawa zikir napas nang kayak ini meninggal dunia, maka jasadnya tidak akan hancur. Kita sarah aja kadang Allah Allah, kadang Allah. Tapi bila nang nyaman, bila hendak guring tuh rasa akan. Untung berataan bebacaan sunnah-sunnah Rasul, rasa akan bisa pian rasakan Allah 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 sampai taguringan. Ya ulun baisian paguruan ngaran sidin Muhammad. Guring bakawan bakal lambu begentung na. Kelambu begentung. Kenapa pada waktu itu mengaruh sidin? Mengaruh kalapahan mengaruh. Kucing belincuat tus belincuat. Paget tali kelambu ni ke awak sidin. Langsung bangun. Allahu Akbar aja sidin. Nah, bangunnya Allahu Akbar. Menunjukkan hati sidin berzikir kepada Allah. Maka hatinya Rasulullah tanamu ayunuhum, tidurlah mata-mata para nabi-nabi Allah, wala yanamu qulubuhum, kada guring hati-hati mereka para kekasih Allah dan nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala. Allah Allah Allah. Sudah kawa kita merasakan seluruh aktivitas kita. Inilah orang yang mendapat makam ma'iyatullah, kebersamaan dengan Allah. Maka orang ini kada pernah lagi kesunyian. Di hadapan orang banyak dia ingat awan Allah, di hadapan orang ranai tetap ingat lawan Allah Subhanahu wa taala. Tapi nang maingatakan ya Allah juga. Ini jasanya Ali, adabani rabbi, allamani rabb, arabtu rabbi bi rabbi. Aku kenal Allah dengan Allah juga nang melajari. Maka ada istilah itu istilah orang-orang bahari nang dikenal dengan kehendak ampunnya. Nah, mahadang gerak ya orang bari, kata-kata orang bari. Kehendak ampunnya mahadang gerak.
artinya kembali kepada Allah. Ma'rifahnya Sayyiduna Abu Bakar Siddiq lain lagi. Apa ujar Abu Bakar Siddiq? Caranya al-ajzu anil idraki idrakun, merasa lemah dan tidak mempunyai apapun daripada menemukan sesuatu, itulah yang dinamakan menemukan hakikat segala sesuatu. Jar Abu Bakar, yang mengingatkan aku kepada Allah ialah Allah. Aku ini tidak memiliki ingatan, tidak memiliki ilmu, tidak memiliki kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, semuanya milik Allah. Makanya Abu Bakar ini salah satu sahabat Nabi yang menyerahkan semua hartanya untuk perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena Sidin tidak merasa memiliki. Makanya iman Abu Bakar kalau ditimbang dengan iman umat Rasulullah, tinggal para nabi-nabi Allah, Abu Bakar sorangan ditimbang lawan umat iman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barataan tetap berat imannya Abu Bakar. Kenapa? Li syai'in waqara fi qalbi, karena sesuatu yang ada di dalam hatinya Abu Bakar. Kenapa? Karena Rasulullah mengajarkan kepada Abu Bakar ketika beliau bersembunyi dari kejaran orang-orang kafir Quraisy, la takhaf wa la tahzan innallaha ma'ana izhuma fil ghar. Ketika beliau bersama Rasulullah di dalam gua, apa kata Rasulullah? La takhaf ya Abu Bakar, jangan engkau takut, wala tahzan, jangan engkau sedih. Ketakutan dan kesedihan yang dirasakan oleh Abu Bakar bukan masalah diri Sidin. Kalau beliau meninggal dibunuh oleh orang kafir Quraisy, kada di masalah Rasulullah. Nah kayak apa? Innallaha ma'ana, kita beserta Allah. Ada Allah wahai Abu Bakar, ada Allah. Maka kayak apa kita melatih hati kita di mana kita bagana ada Allah. Makanya Sayyidina Utsman dikenal Dundun Nurain, sahabat yang paling malu. Nabi ini bepandiran lawan Abu Bakar, lawan Umar, lawan Mintuha nih, lawan Mintuha bepandiran biasa aja. Rasulullah nih bagus adab Sidin. Sayyidina Utsman datang langsung Nabi membujurakan gamis Sidin, membujurakan duduk Sidin. Datang Sayyidina Utsman. Jadi jarang berdua. Sayyidina Utsman ini Minanto padahal. Kan kalau dihitung-hitung martabat Mintuha lawan Minanto. Lalu jar Abu Bakar lawan Umar, ya Rasulullah, ketika pian lawan kami pian biasa-biasa saja, tapi ketika Utsman datang kenapa pian membujurakan ini itu? Jar Nabi, aku malu lawan Utsman. Kenapa? Malaikatnya supan lawan Utsman, apalagi aku. Kenapa? Karena Sayyidina Utsman merasakan dimanapun, kapanpun, apapun, beliau merasakan malu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya orang tasawuf ujar guru ulun Majid, daripada saking tuh merasakan kebersamaan dengan Allah, ampun maaf, mandi aja kada hakun membuka aurat. Makanya mandi, padahal mandi, ampun maaf, bahasa kita kalau mandi bati lanjang tuh hukumnya makroh di dalam kamar mandi. Namun di batang mandi bati lanjang tuh haram hukumnya. Nih nang kada melihat nih dalam kamar mandi tak tutup mandi kita, ampun maaf beti lanjang mandi tuh hukumnya makruh, walaupun kada nang melihat, kada ada CCTV, ada jin nang melihat, ada cacak nang melihat, tuh cacak, nah apa habis kan makruh. Makanya orang-orang sufi mandi aja menutup aurat Allah. Kenapa ditakuni? Jesidin Allah maha melihat, supan aku lawan Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Kawaknya Sidin merasakan yang demikian. Sayyidina Umar, beliau diberikan Allah maqam Masya Allah.
yang mana beliau amar ma'ruf nahi mungkarnya luar biasa. Kenapa? Karena beliau menjaga syariat Allah dan beliau hanya takut hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini Sayyidina Umar. Jadi masing-masing dari 4 sahabat yang kita ambil pelajaran, bagaimanapun kita intisari daripada pelajaran tauhid dan ma'rifah kayak apa, sekira kita jangan lupa lawan Allah Subhanahu wa taala. Lalu ada murid bertakun, guru ngapa aja sidin? Ulun ni guruai handakai, guruai maingatakan terus, ingat terus lawan Allah. Tapi danu lumbus pacul, danu ingat, danu kada, danu ingat, danu kada. Nah jar guru, itu panang kita khawatirakan. Musiah di saat lupa itu nang kita kada ingat lawan Allah, datang sakaratul maut, itu nang kita khawatirakan. Lalu kayak apa? Di antaranya jar guru, ketika kita hendak guring itu sudah pasang di sini musyahadah atau muraqabah, lalu pandang, ingatakan, ya Allah, jaripin barataan hari ini nang ulun gawi itu atas kudrat iradah fian jua ya Allah, kada gawian ulun ya Allah, mun ulun ada dosa ya Allah, ulun minta ampun lawan pian. Sudah aja sih serahkan Allah, lalu berzikir guring. Ketika bangun guring sudah membaca alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Orang tasawuf jisidin kada lagi berpikir nang apa nang ku gawi hari ini, enggak. Orang ma'rifah bangun guring, ma fa'alallahu bi, apa yang Allah Ta'ala perbuat lawan aku hari ini. Lalu tasdik wa taslim menyerah, ini adalah gawian tajalli af'alullah nang ku gawi hari ini. Kalau orang ahli dunia, ma fa'altu, emun bangun guring ngapa nang ku gawi hari ini. Kita jangan lagi ma fa'alallahu bi, apa yang Allah Ta'ala perbuat. Lalu jasidin duduk batulung sembahyang, pandang ay, ya Allah, mulai demini apa nang ulun gawi sampai ulun meninggal dunia itu adalah gawian pian marataan ya Allah. Bimbing ulun ya Allah, beri ulun taufik hidayah ya Allah dalam kebaikan, ihdinas siratal mustaqim. Dan apa yang telah ulun perbuat ya Allah itu adalah gawian pian jua ya Allah. Nah di sini rasa akan naik lagi. Nya ma'rifat tu andaknya dirasa. Bila sudah takuya rasa, kada kawa diungkapkan dengan kata-kata. Pian merasai gula manis, jika situ aja. Kawalah pian mengisahkan kayak ngapa rasanya manisnya, Pak. Ada kawa kala? Kisahkan bang rasa manis tuh kayak ngapa? Manis bang sudah. Maka ujar para ulama, man lam yazuq lam yadri, siapa nang kada merasai kada tahu. Kita merasai masin tuh andaknya dirasa, kada kawa kita ungkapkan dengan kata-kata masin bang sudah, kecuali kita rasai. Nah ma'rifah juga demikian, andaknya di hati dan kita rasakan, kita mesrakan dan kita nikmati apa yang Allah Ta'ala beri lawan kita. Ada orang bujang betakon, kayak apa kawin tuh nyaman lah orang malam pertama itu. Ujar pengantin nyaman, kayak apa rasanya? Kawalah mengisahkan. Nak tahu rasanya aja kawin juga ikam sita. Habis kisah dah. Ini bicara rasa, ada kau dicerita-ceritakan. Nah, maka mudah-mudahan Allah berikan kita zauqiyah ma'rifah. Allah berikan kita ma'rifah yang benar. Allah berikan kita i'tiqad yang benar. Allah selamatkan kita dunia wal akhirah, qabul hajah dunia wal akhirah. Mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bigaini hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampun maaf minta halal, minta ridha barilan zahiran wa batinan. Al-Fatihah.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana fa'alna bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna